Adorang sota buka ibadah hana naik ni Tuhata Yesus martang yang nahohom mahita diinganatabe. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nuaing merlas ni roha hita makalason, pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ari parningotan on, naing pahoton dohot patoguhon haporseaon, dohot pakirimota, paboa Yesus ido raja di atas ni saluhut, malim na bolon, asa sobatu goar ni Yesus, nasa ulu ni tot. Na di banua gijangi, dohot na di tano, nang na di toru ni tano, jala asa nasa na marsuara, marhatopoton Yesus Kristus do Tuhan, baen hasangapon di debata ama. Takas mata haporseai, Yesus manaik tu surgo, laho mangarade inganan di akan naporsea di ibana, jala dia raho dohita asa gabe sitidangi ni Kristus, tu sadok portibion, alani i di bagasan uduk dohot serep ni roha, tapahibul marohata, mar parsaoran tu Tuhan Yesus ulu balang nagugui. Marede mahita.
goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani, bahenokku dosogot namonangi rap dohot au, hudul di habang saki, songon au namonangi jala hudul rap dohot damang di banua, di habang sanai. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Sai pargogoi mahami makaporsiai anakmu na sasadai. Si pangolu hami. Nama naik tu surgo. Asahu parwahawon hami roha banua gijang. Marhite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Merede mahita. Ibu mahu asori goani Yesus pasang apa Tuhan kai puji gordai pasang apa Tuhan kai puji Yesus Tuhani. Soarani oparwangi nari Pati bunga namonangi puji gordai Pati bunga namonangi papuji Yesus Tuhani. Tangihon hamu mapatik ni debata di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Markus 10 ayat 15. Jadi ni nama madok nasida laho mahamu tuliat portibion jami tahun hamu ma barita nauli itu nasa natinopa ido sahatna. Atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naom bartu patik mi. Amin. Mari de mahita. Jesus, Father,
cara responsoria. Tatopoti madosata martangiyang mahita. Ali Tuhan di batana badia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi marohami dahami. Didok hatamdo dang ditadikon ho hami rodo ho muse mangalap akana porsea jalana marsi ho tuho alai jojod do hami dang porsea dihatam moloro paru kilo na dokdoki huilala hami tung dosi tutu doho Tuhan sian hami tung dihalupahon jala ditadikon ho do hami ujung nagabe madabu hami laho mangalului inganan naboy mabanlas rohanami alai ditiki hipas pamatang nami marhagogodo pehami mula-ulaon jala marhasa sonangan ngolunami jojod dohami mangalupahon dohot manadikon ho. Dang adong nahu pangasahon hami dukon asini roham hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian aka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesei aka pangalosim. Ala ni hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari demaita. Api Tuhan dosa, oh, my
sani debata turpuk epistel di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Tarsurat di Psalmen 47 mamuka sian ayat onom sahatu ayat 10 tajahama margati soring. Manaik do debata mardongan parolopolopon Jahoba mardongan suara ni sarune. Ai debatado raja ni liat portibion, edehon hamuma ede sipodaon. Marpungu do akan nasangap ni akka bangso, tu bangso ni debatani si Abraham. Ai debatado napuna akka lobu-lobu raja ni tanoon, tibul si tutu ibana. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jalan na opeopsa. Amin. Mari demahita. Naik doa waktu surga oleh Yesus Raja Nabi odoi hutano Nabi obat togi waktu surgawi. Suruh matokin sikap dibohi Tubaga samrohanami Manogi otot dinami Waktu surgawi Tuhan obami. Tahatidakon maha porsea otai songon na hidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na matetar pajalo ibana di hau penor silang na tua tuba na toru dungi tanom na mula mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pe mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria topani halak Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia taina madok mulak mangolur sogo daing ni halak naung mate do dihangoluan nasora suda. Amin. Tabegema paduan suara kantate.
Sunggul-sunggul di ibadah hari ara naik ni Tuhan ta Yesus na perjolo purna bakti si tua pensiun. Di hari Minggu 12 Mei 2024 di ibadah jam 11 WIB patupaon ni huria do acara paborhaton situa na pensiun manang purna bakti ima inang situa tiurma boru siregar hobar tu aturan peraturan HKBP disude ibadah dung sipul jamita patupao do songon hamulia teota manang ungkapan tali kasih tujolo nilanggatan marhite amplop si pasahatota tu inang si tua te boru si regar saleleng marhobas di HKBP Sutoyo las marohata lao pasahaton dung sipul ibadah diuduti acara ramatama di lantai 2 ni dohotan ni parhalado 2 halak perwakilan gadup sektor kategorial dohot paduan suara songonima sunggul-sunggul dihita sadarion tabi gema paduan suara kasih choir.
tapasahat mapeleata sadaa dohot sadabi di bagasan lasni roha marede mahita.
Dameni di batang lasumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani di batang na mamakudingi hita di pesta lasniroha sedarion ima di parningotan arihana naik nitu hatta Yesus Kristus imana tarsura Evangelium misi Lukas bidu 24 mamuka sian ayat 44 sahat rodi 50 hujahama natar surat disi jadi ninnai banama madok nasida omma akahataku nahutonahot tuhamu ujurap dopiau dohot tamu ikut jupang dosa luhukna na tarsurat tarengok duau di patik nisi Musa diaka panurirangi nang di buku pasalmen. Jadi dibuhai ma rohana sida asa dia tusi na tarsurati dungini nama madok nasida songonido tarsuratian manon na porsuk Kristusi jala hehe sian namate diari patuluhon jala barita honottom ma marhiti-hiti guarna hamu bauni roha mangalap hasesan ni dosa tusudi akka bangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kocak jala suruokuma songgop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang alai miyam mahamu di hutaon paima disulukon hamu hagugun na sian gijang. Jadi ditogi honibana mana sida ruar tukan Betania dungi di paherbang matangan na mamasu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang maibana sian nasida jala tarhidda tu gijang. Dungi di sobana sida maibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ne rohasi tutu jadi tetong mana sida dijoroi mamuji-muji debata ima na gabe saha na kuria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus na gabe songot topik minggu di hita tarhidak Yesus tu gijang marlas ne roha si tutu mahita pesta arihana naik buido honota sasitu nga pesta na belga do pesta arihana naikon walaupun tidak sepopuler Natal Paskah ataupun perayaan-perayaan ni akka tahun gerejawi na saya totong tapes tahun di sepanjang tahun di tonga-tonga ni huriata jala mulutu Natal adong dua kaucapan Merry Christmas adong do Happy Easter ninna selamat Paskah do na singa terjarang go mulut adok selamat arihana naik terjarang gue ya teh nakpi adong do istilah isa situnga dipergunakan nani guarana Happy Ascension Day nang pe sonoro naking danga pala somal tapake danga pala somal tapergunahon nalai las doro hasipata nak piso sa haporsiaw do hotita nasida pengayat tu sisa sitongau lo madokate las doro ako naking mamarkir mobilaw tu sikolan keluar au sini pigawe ni sikolai di jalan au selamat hari kenaikan Isa Almasih Pak Pendeta ini mana benggahian ala sir aku bah wala bayod de beha na mandok song ni tuau narwaku rupani tarhita jarang ko nakubota kenakingan selama hari kenaikan manak selama hari hara naik kate alunang lupa mo na so sa haporsiaw do hotita naking mandok song ni tuau rupani puji Tuhan ma ate ngayat tu sinasida nga dipahami tarengut tu si to tu hita pe lain lebih kita pahami apa arti dari hari kenaikan ni Tuhan Yesus tu tonga-tonga ni perdalanan ning nguluta alani molo tapamana nakin ditrupukon bui dohonota hira parsirangan ni Yesus rak dohota kasisianna situasi i
Dung di papungu Yesus di Jawa kasih sianai di tonai nasida pesan-pesan tu nasida ahana gabi ulon nasida dungi manai ma Yesus tu banua gijang ate. Alai molo di siso malna molo parsirangan biasanya lebih kita dekat tu lungun niroha. Jala kurang setuju do hita molo terjadi akan amargawar parsirangan. Kita kurang setuju. Alai molo di Trupuk tahun parsirangon ni justru sebuah sukacita. Lasniroha diaka sisiani. Mulak nasida naking dina tu Jerusalem dipuji-puji nasida debata. Parsirangon nasida mabuan puji-pujian tu debata membawa sukacita di dalam kehidupan mereka sebagai murid-murid Yesus. Alai tentu neng berengot tado siani. Puasa gabe lasni roha hana naik ni Yesus nakpe gabe hirana ditinggal hu Yesus doa kasesiani di Portibion Yesus manaik tu benua gijang. Akhirnya dia menjadi sebuah sukacita. Marhiti siani matotu neng idota lapatan nina marguar ari hana naik songon nanidok ni Trupukta saradion. Nah pasti perjulu memberi arti bagi kita kenaikan Yesus ke sorga adalah parade inganan di ngulu niaka na porsea. Idona totok tahati dakon di hata haporsea te di ponggol peduahon. Nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata jahuba. Jala taduk di si muse narodo ibana muse menguhumi halak na mengulu dohot na mate. Dia naik ke surga. Juga memberi arti bahwa surga itu nyata. Surga itu nyata, real. Aido tahati dakon di hapor syauta. Alani unang betubu suku-suku madok. Itu ho dok surguina. Bahkan dia ke diskusi pe bui di dokon. Amang pendita di dia di surguina. Muse ate. Saha itu muse tu cerita geografisnya surga apakah di atas tapi mulalau hita bumi adalah bulat digijakta di toruni Amerika dui babarati di toruni Amerika di surga kan mulai nganengi do honot taropane. Kita tidak terikat dengan persoalan di sana karena kita tahu bahwa Allah adalah roh di batas sendiri dan terikat di mana tidak terikat dengan dimensi apakah dimensi ruang apakah dimensi waktu dan terikat Tuhani di dalam dimensi na nyatusan nihita hajol maun. Alaina pasti parade inganan diakka na porsea jala omma na papos rohata Tuhan telah menyediakan tempat bagiku. Adong do ingana diau di parade Tuhan ini. Sepanjang saya tetap setia sampai akhir hidup saya. Sepanjang saya yakin dan percaya bahwa Yesus adalah Tuhan dan keselamatanku. Perjabar mau di hasonangan nama noktong. Dakolani perjabar mau di hasesani dosa. Idonak ini barita honom munama barita nauli. Na adong hasesani dosa artinya ada pengampunan. Alania aidang adong jol mana somar dosa di hasianganon. Alihana naik ni Yesus memberi pemahaman dan memberi kepastian lagi kepada kita. Asing ni Yesus nong mate di hopinor silang no kehebana sian namate tapi sekaligus juga memberi jaminan bagi kita adong do hasesan ni dosa ada pengampunan ido tong diponggol patuluhud di hata haporsia ni nasa ito tong ta hati dakon au porsia dito di purbedia porsia di hasesan ni dosa adong hahihir ni daging takasri ta hati dakon marhiti hata haporsia tai artina memberi kepastian ya tungulu niaka na porsea bahwa Yesus telah menyediakan tempat untukku. Tunar husukku juhida porsea duhida di si bau nengregu hamubah besi tapi setahun hari hananekon ai tapi setahun hari hananekon huniake do porsea duhida kamanginang harus yakin kita saya yakin Tuhan sediakan tempat bagiku. Asa perjabar hita nagabi Kristino. Nah yang kosorong ko sabarta. Bah, lu jenei hita nagabi Kristen. Lu jenei halakom malah dihakur terus lunak ganuk minggu semari dulu aja. Halaki perkantati odo perkasi kuairan nakingan.
habis tikini alahon. Aing gusulah tu surga do hita deh. Mula sorong dengan apa tadi sih? Enggak usah perjabar do hita di sih. Namun Tuhan telah sediakan tempat itu bagi kita. Itu tetunaking lasni roha sukacita. Bahasa tubuh di ngulunya kana porsea. Arelos ihut mak neng dohonon namuse. Hana naik ni Yesus. Tong do lau mangadeho di hita sada kepastian bahwa Yesus itu adalah Tuhan yang menjadi inti daripada kesaksian orang percaya. Odo panidengirnya kana porsea. Yesus adalah Tuhan. Bahasa ikosai hati dakonota Yesus adalah Tuhan. Tantangan tentang ini ada dua hal. Dari luar dan internal kekristenan. Tadupi dinang dia kapartikian nuaing. Tantangan dari luar. Mulai na julu. Ngayatok ko jami tahut tu hidarupani. Timbul do kelompok. Pemikiran-pemikiran. Nangakasya nakapan demisuk pe. Manggebarhon bahwa. Yesus itu bukan Tuhan. Berupaya mendongkel tahta Yesus itu sendiri. Mendongkel keberadaan Yesus bahwa dia ada Tuhan. Nangpe di sada sisi adonggo panidengion ay panurirang dui. Memang panurirang na bui mambatad halongangan pangulu na mate, pemelum na marsahid. Na peduli dengan persoalan kehidupan grassroots. Dia adalah panurirang yang seperti itu, tidak sama dengan panurirang nasing aka nabi-nabi na asing. Nagumurang mabay nakatad halongangan. Sangat luar biasa. Memberi pemahaman na baru taringot tungulu parugamon. Di hati dakko dosa tu tingkat di sini. Namun mencoba menganulir bahwa Yesus bukan Tuhan. Itu satu tantangan. Dalam iman Kristen satu dikian. Tapi songan natarok naking nekor seto tong tahati dakon. Dia adalah Tuhan, dia adalah keselamatan kita. Songan nidok ni Evangelium Yohanes 10 ayat ekonomi di. Audu delani dohot tasitungan, dohot tanguluan. Dan adong nasahak tuamai, ia somarhiti sianau. Ini harus menjadi landasan keimanan kita yang bergeser nakingan. Imam ulhudo naking tantangan dari luar komunitasnya hak Kristenon. Namun di partikiatan waing pe adong dotok tantangan nata adupi mencoba menganulir kebenaran Yesus adalah Tuhan satu-satunya. Nuaing berkembang do nani luaranna kelompok Kristen progresif. Walaupun tidak terorganisir ya. Melalui ke YouTube, melalui ke dia gudang nang diskusi-diskusi ni alakon menyuarakan itu. Menyatakan diri Kristen. Yang dipengaruhi oleh pemikiran postmodern sekarang gitu. Sebagian intinya na isorahon nasida memang bagaimana kekristenan mengandalkan ninna kegiatan yang bersifat sosial. Memperkuat apa yang disebut dengan cinta kasih. Membangun kepedulian bagi sesama. Masih tidak ada yang lari dari situ. Nauli meneringkam itu memang hak Kristen ini. Itu memang hak Kristen ini. Ali adong mamu sepan dohan nasida. Nama dok. Dan apalah sesuatu yang utama beribadah ke gereja. Dan apalah permingguan ini nak. Ali rohaido inna. Nah ini gaya pertabunian mau netong. Dia kadang aku najuk sehari marminggu. Gabi do pertabunian don. Kan itu. Rohaido amang. Netong. Toho di rohaido dah. Ale roha yang beriman pun Yakobus mengatakan iman tanpa perbuatan pada dasarnya adalah mati. Haporsiaon na somar pabainan. Na mati do hadirion ninin. Artinya harus ada. Tagwari do huria na barkoinonia. Huria na bersekutu. Na marparsaoran. Nekon marsaor do. Nekon hubangun do persekutu aku dengan orang lain. Nekon adong do. Relasi saya, relasi bagi sesama saya. Atong marlakuma nani guaranna omma kelompok perbahudu. Tahu itu perbahudu?
pertapa. Lau yana tuinganan na suding, tuinganan na sepi, besi memana martangyang. Si memana tak pula perikot marsaur. Adong guna julu kelompok Kristen song ini. Dia bat-bat pertengahan, ya. Ada kelompok-kelompok Kristen membuat itu dulunya. Sangat menekankan dengan persoalan-persoalan taringut tu namar na bertapaun rupanya. Tanpa marparsauran. Alanido mereka menganggap bahwa marsaur doho umum itu sesuatu yang tidak dang badia herasongunima rupanya. Sianido musia itu belakangan hari munculnya kelompok apa yang disebut dengan kelompok pietis. Jemulu nazulu pe adong do pe ka kelompok namanya manoton adong bioskop nazulu manoton pe dosa di. Dang bui manoton pe lagi pedida, dang bui lauti bioskop pedida. Si tua dang bui noli. Songon nagabi gamado tokonani mulu gabe manoton di bioskop rupanya. Sampai di situ tingkat. Tidak boleh mendengarkan yang bersifat entertain. Itu dulunya. Sampai tingkat pada di sana dalam bentuk pemahaman nabui lari alai nanek tabiring nakinga mulak. Bagaimana kelompok-kelompok sekarang dipengaruhi oleh perkembangan zaman, oleh Kristen progresif ini tadinya menganggap nang rikot marparsauran saya maholan rohaina. Alena balgadupe nanek tabiring di si bagaimana secara pelan-pelan ya ditanamkan kepada kelompok pengikut Kristen bahwa tidak hanya melalui Yesus itu ada keselamatan, tapi masih ada alternatif lain. Marhiti dia me bambangulah honak kenadingkan. Ini hati-hati kita terjebak ya dengan pemahaman itu di partikianon. Mangulau nadingkan mengurupi dongan. Mangulah honak kanadingkan di bagasang nguluniba. Walaupun yang memang harus mangulah nadingkan iku mengurupi dongan do haporsioni halak Kristen, tapi bukan itu jalan menuju keselamatan itu sendiri. Kita yakin keselamatan adalah anugerah, sola gratia Nina Martin Luther. Itu anugerah semata. Alani asal nanggabi medabu hita tu pemahaman na songoni. Alanido dihamuaka dengan saporsiaon. Ari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus sederion mangalehon kepastian dalam hidup beriman kita. Dalam hidup beriman kita. Udok nakingan surga itu nyata. Terbukti dari Yesus duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Nata hati dakon. Paduahon dia adalah Tuhan. Dia adalah Tuhan. Nah, soadong alternatif lain, tidak ada pilihan lain. Dipertegas itu untuk kita tidak ragu dengan tuduhan upaya merongrong menganulir landasan daripada iman Kristen kita. Alanilas ihutusima marhite hananaik ni Tuhan Yesus. Lapatanna adorang somanaik somal namanya ada kesan pesan nanti. Di persirangan ni Yesus rabdo tak kasisianna. Yesus memberi pesan tuak kasih sian naik. Dakola lawi bana di sommahamu dengan madau. Ale adongdo nagabi tugas utama di pasahat Tuhan Yesus tuaka naporsia. Di do aya opak pulalu naking hamudo maka tidak kocak. Jala suruhku masonggop tuhamu napi narbagani damang ninda lapatanna. Gabe sitidangikku mahamu, gabe saksiku mahamu di tonga-tonga ni portibion jala ido wasa gabe ulau ni naporsea lau pararaton barita nauli. Gabe sitidangi taringot tu hinasitong ni barita nauli. Ikon naing lamrarat barita nauli i. Lapatanna molotadok nungah hujalo Yesus Tuhaku. Nunga hujalo haluaon nabi ni Kristus isa diri lapatan ni dak sai holad diau haluau ni dak sai holad diau haluau ni. Iman itu tidak egois gitu. Alai ikon naik parsidoho do halak nasik tarudi di haluaon nak hujalo jalanaung ho haporsiai ido bahasa ikut gabisi tidangi. Alanido puasa di paherbang nang para ratu barita naudi.
Di tengah-tengah ni portibion sahat tu partikian ni sinuaing rupani. Tikina salpu hadu hubaca ada gobaran nanti. Wado naing berengot rupani memang ngulutta gabe sitidang ini Kristus. Dicontohkan dengan bulan gitu. Pada dasarnya bulan tidak mengeluarkan cahaya. Tang adok sodang, matahari dona mengeluarkan cahaya, ada energi dia keluarkan. Ada cahaya dia keluarkan. Atong bahasa buita bereng bulan marsinodang, apalagi diborngin. Jelamat saya romantis rupani. Adong musedora nuaing sau dison jadian ketika bulan purnama ate. Adong korana di sono nuaingi rupani. Di simai I love you. Nah, rupani kan. Bulan menjadi saksinya Buti Mahataon. Kan itu nuaing. Aina ditakkup bulan itu sodang ni matahari. Kemudian dia pantulkan kembali. Bui mata bereng bulan. Uli denggan. Molo soi takkup bulan ini ledang disodak kone mana musei tu tanoon dang uli bulan berengotta. Bui do honot ta gula bui. Hera nomor dele dina hulu bui. Bui do songoni. Ali-ala dipantulkan menjadi sesuatu yang indah, sesuatu yang menarik. Song naro naking gabe romantis do bulan ini. Gabe uli. Gabe lomoroha mamereng. Labok tu pernidaan ni si malolong. Maca uli. Taku boto adok kita na solomor hatta mamereng bulan ison rupani. Mula poltak bulan. Ali adong do memang cerita. Ali cerita don. Lagi poltak bulan nuaing nina. Mula do poltak bulan berarti adong mak sesuatu kira-kira song ni marupani. Apa edang apalah nih rupani kan. Ali bagaimanapun kita senang, indah nampaknya. Ali sona taruh naking ngai jaloni mana do. Cahaya matahari itu kemudian dia pantulkan. Song ni do nak kita di hak Kristenota. Nokta jalo haluau, nokta jalo berita naudi, nokta jalo Kristus Tuhan. Gak cukup untuk diri kita. Tapi bagaimana itu menjadi indah dan menarik. Kita memantulkannya. Jala gabi songo sodang ni bulan itu mana songo diborngin, gabi tiurdo, gabi uli, gabi denggan. Ya. Boy Jepang nang di tonga-tonga ni parnguluan ni marhiti siya ni ma. Nakingat di gobarkon jala Jesus pe. Mangalehon tona nauli na dinggat tu tonga-tongan ya kasisianna. Walaupun hampir setiap Injil memiliki perbedaan-perbedaan yang walaupun tidak terlalu signifikan dia. Mulu Matius 20 lalu madokon lau mahamu pudehamu ma saluhu bangso. Pergilah jadikanlah semua bangsa muridku. Mulu Yesus manuarahon lau hamu sudah bangso ikon neng manada Kristus neng uboto barita nauli ninna. Molo tajaha di Markus imanakingan nagabi songon sikat ni patik ate dibayad di tonga-tonga ni parsaurat taon takas do di sitong asaborhat nang mamaritahu barita nauli madok lau mahamu tulia portibion jamitaho kamu ma barita nauli tunasa natinoppa ninna. Versi Injil Markus yaitu tunasa natinoppa. Berarti keikut sertaan kita melestarikan alam, berarti kita mewujudkan Injil Kristus. Molo parsidoho dohita padimudimun pature-ture alam, tanaman, tanah, sungai, udara. Doho kita menjaga kelestarian alam. Tengok ma barita nauli di. Nong doho dohita pemaritahon barita nauli. Aido nang di do Yesus persinisi Markus barita hokamu ma barita nauli. Nasa natinoppa. Berarti semua makhluk dia. Sudah makhluk hidup. Sudah pertibion. Sudah nama dukung nguluni jolma. Asa mardohar nguluni jolma. Asa sejahtera kita. Asa nyamak kita nama ngulun. Tentu ikon alam itu juga harus baik. Ai mulu sudinggan alamon ahamana masa. Susah dohita. Terjadi jakati kinok salpu persoalan dui. Alam ini cuacanya ada El Nino nih kepanasan yang sangat luar biasa. Bahkan negara-negara lain sekarang 40 derajat bahkan di atas 40 derajat panasnya.
alami. Itu karena kerusakan alam. Ahadona masa penderitaan. Bahkan gudang naikon meregang nyawa oleh karena hanya persoalan iklim, cuaca, soal suhu udara. Holani dope. Ngebui huma susah. Ido. Waduh kita sadar sebagai umat ciptaan Tuhan. Tugas kita ikut serta menyuarakan Injil itu sendiri. Dengan menjaga kelestarian alami. Takasbi di dok. Di Markus Nakingan. Alani di hamok kadong asa porsiaon. Taonon di patu pahuriat HKBP do. Songon ucapan syukur. Anon di tanggal 30 Juni nanengro. Nani guaranna jubileum sending HKBP 125 tahun. Nga 125 tahun merdalan sending ni HKBP. Dari umur HKBP 160 sekian. Ate. Jala ikon naing mangerbang ma pelayanan ni HKBP lapatan na so nataro naking dakola tu dirit tabi barita nauli baborhaton ni HKBP do 12 halak songom misionar tu benua Afrika berketepatan doho anakku saya ada di sini akan menjadi seorang misionar akan diberangkatkan nanti bulan Juli lapatan niaha HKBP peduli dengan banyaknya orang yang belum mengenal Kristus Yesus. Ini yang mau disuarakan. Baru kita naik tatangyakon ini. Tadukung. Asalam rarat barita nauli. Asa HKBP mau melihat sekarang dalam tahun okumene inklusif kita ini. Tidak lagi hanya melihat diri kita sendiri. Dan eksklusif behita. Tapi inklusif terbuka. Terbuka. Bagi orang lain. Di 26 Mei nanengro patupota do tukar mimbar antar gereja dan hulan HKBP dua gereja-gereja yang lain yang bernaung di bawah PG gitu. Artinya apa? Kita terbuka juga dalam persekutuan, dalam kebersamaan, dalam pemberitaan Injil. Di tonga-tonga ni luat tate, di tonga-tonga ni hutat tahun. Wain baru hitam merengi jala nang versi ni si Lukas pe di paborhat do nang akasisianna. Mulut ajaha di udaon ni apostel sada bidualu. Gabi si tidangik kumahamu di Jerusalem, di Judea, di Samaria, doh dilihat portibion nenna. Ada hal yang harus kita lihat di situ. Yesus memulainya dengan kata Jerusalem. Jerusalem apa itu? Rumah mereka sendiri. Judea ima provinsi di mana mereka tinggal. Samaria ima provinsi tetangga. Provinsi tetangga. Baru pe ujung ni tanoon. Jadi di situ ada proses digambarkan Yesus dalam menyuarakan Injil. Mulai dari rumahmu, di mana kamu tinggal. Mulai dari dirimu sendiri. Kita mulai siap keluarga tak kamanginang. Kita mulai dari keluarga kita. Kita mulai dari diri kita. Sianima muse sahak tu tetangga. Saya noni baru pe tu hobbar balok. Sahak ma tu hobbar balok. Baru pe asa sahak tu lihat portibion. Gak ujuk-ujuk tu lihat portibion sahak barita nauli. Secara internal pun kita belum yakin Tuhan Yesus itu adalah Tuhan dan keselamatan kita. Kita tidak yakin bahwa surga itu nyata. Itu harus. Mau disukun agama asing, ayo adoi Kristen mu toho daruk surga diajaran Kristen, bekon yakin percaya di kita sona uruk naking, porsedo hamu daruk surga, jel tu surga di hitam se, kan? Harus pasti itu, harus pasti. Mari kita mulai masih keluarga ta, manuarahon barita nauli, jalan marhiti siani be, margugu mahita song anak kasih sianon, nang manuarahon barita nauli tu sadok portibion di pargugu di Batama, akan aporsea. Lauman warahon hasit tongan ni barita nauli sendiri. Amin. Martang yang mahita. Mudah hati ma di Tuhan, mudah hati ma di pesta las ni roha di ari hananai ni anakmu Yesus Kristus sedarion dina di halasun sudiaka naporsia diho. Sedalas ni roha mau tutu puji-pujian Tuhan ala huboto hami na mangaredi inganan dia kana porsia doho. Jala naing
patotahon kolan hodo adi Yesus Tuhan haluaon jaladalan tuamai naik pahoton nido panidangion doho pakka porsion nami doho lau si hutu sia di Tuhan na tarjudu sudia kana porsia di sadok portibion gabis tidangim parsidohot manuarahon baritam nauli tunasa bangso tunasa natinopa ale lumubi ma na humulai hami sia diri nami ali Tuhan na porsedo hami jala totong huhati dako kami Tuhan dinoktaru di hami tutu di haluaon na pinaradem marhite pakokopomi atong pakke makana porsea gabisiti dangim di tonga-tongani portibion ali Tuhan pargugui patau mahami asala marbungaran baritam naudi tu sadok portibion pasu-pasu mahatam Tuhan na mamakulingi hami marhite pesta sadarion pinuji maho di bagasan kurnia anakmu Kristus Yesus Tuhan nami amin. Kasmarin di mahita laus tapasaha ma piliata
Katanya kemah beliata. Ali di batama namin na di banua gijak koro haroroan ni saluhut sila leon na dingkat dohok nasa ulibasa na maulitus. Upasa tami siyan na nili umitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wak na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajao mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami. Godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam grigir hami madok muliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus nong manaik tu banua gijang na hulul di siamun ni debata. Asa ngapod dohot hamuliaw madihoro di saliling-ililing na. Namarlas ni roha hamin waing ala nong monak ko jala di babakit debataho gabi raja di atas ni saluhut. Halongangat dosu di dalammu. Ay di patotoru ho dirim tutoru ni saluhut ale gabi tumibboho siasa sudi jala marudi goar. Asa lopit saluhut uluni totlaw marsobbatu ho jala ganuk pamangan marhatopoton. Hodo Tuhan. Mauliate marohanami tuho ala naong diukapo dalat tu banua gijang. Gabi situan imadipo. Namangodiho kami tu di bata. Say pasu-pasu mahuriam. Namaringanat dope dihasianganon. Pay mamarpungu hami tu labungmu. Say pasauk mabagabagam tuak kasuruammu. Lehot tu nasida sahala dohot hagugun sian banua gijang asa marmudia guarmu di portibion. Saya ajari maka partohona di huriam asa hobar tulomo ni roham aka aturan pamicangon dohok panugunuguon nane torhon nasida di huriam. Saya gonggomi jala paretai mah huriam di tano batakon asalam rarak jala monak kuriami lehon hapistaran sian banua gijang tuak kaiduk nami tuak kapadita guru dohot akasitua asalam maraturan huriam di tano on. Saya pajongjong harajaunmu di bagasar rohanami asa marhiras ni roha kami mangului dohok mangutok ko pahok marohanami toho asa huhati dako kami mangulu manang mati pehami odo Tuhan nami saya payam mahatam dohok dame di huriam asa huingot tami dada hasianganon inganan nami alai di banua gijang di labung mido saya ramoti mana manggonggomi hami dohok raja dohok suruan na pinabaki na lehot tu nasida hapistara sia banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paritam pasu-pasu masaluhut perpunguan ni halak Kristen say homa dengan nasida jumpa marpungu di gereja di parsikolan nakpe di bagas nabi say lam lokangi sian hamidu sa dohot sudina pasorato kami di hasianganon asalam malungu kami pay mahon harorom mangalap hami tulabung ni amai. Amin. Adia manamin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say roma harajaumu say sauk maloman ni roham di banotongon song na di banua gijang leo matuhami serero kanguduan siapari sesa madusa nami song panesa nami di dosa ni dongan amardusa tuhami unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ay ho pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho
Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midoho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. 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 Di amanami do tinanami nang napasubulung na pungu di bagas joron waing songonido akadongan nama dohoti parsauranon marhiti live streaming kupasatami ma tutongat-tongat tasaduhuna. Selamat hari hana naik ni Tuhan Yesus dihita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Jadi